yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ kä liɛŋ kɛ liɛŋ ci liɛŋ kɛ mamani. Mɛ bɛ kɛ ŋa raar kɛ pɛth kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti dämɛ ba raar kɛ go̱o̱r jɛ yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛy ti di̱t. Ci yɛn nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th mɔ ti te piny cieŋ. Dhɔran nɛy diaal kɔn ci wä rɛɛk dee rɔɔdun woy. Woy rɔɔdun rɛy rɛɛk ɛn täämɛ la ɣöö riey jal nhial. Ca lat ji̱ ja̱a̱n gi̱i̱ŋ ni ɣöö cɛ jiɛɛn kɛ gua̱a̱th duŋ ti dee nan täämɛ kɛ kɔr gua̱a̱th nan ruac kɛ ŋä kɛnɛ gua̱a̱th mɛ ci luny ŋä raarɛ. Wɛɛ kä digiɛn i̱ jɛn aŋuan mi luni ɣöö cɛ ku thuŋ thia̱k kɛ mi bɛ cop kä 1 hour. Maybe derɛ cop anytime rɛy dhɔran kä Akobo County kä gua̱th ti kɔn bɛ bo̱k thin tɛm bɛ bo̱k rɛy rɛ̈k kɛ jɛn go̱rɛ jɛ bɛ rɛk bɛ nyaa. Cian nɛ ŋa̱c kä cia nɛn ɛ gɔaa ɣöö ci ji̱ ɣa̱c ɣöö rɔ̱diɛn ku nyuɔth ɛ walɛ. Nɛy ti kɔn ruac mi naan ca rɛk käp ɛ kɛn ɛ walɛ ta̱a̱ŋ tɛk kä rɛy rɛ̈k ni wän. Ku enemy ku ɛ ŋuɔ̱t kɛ mi ruac jɛ ɣöö jɛn in ji̱ Köpɛ ciɛ cikɛ cop kä Köpɛ. Ɛ jɛn in nyuɔth nɛ kɔn rɔ̱diɛn kɛ jɛ. So ca dee go̱r ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn bi nyuɔth, but ci ca kä puɔth ɛ ka̱ny ti kɔn ɛ lat kɛ ko̱n tämɛ. Nɛy ti ŋuan ɛ kɛn wäkɛ kɛ mi put kɛ. Nɛy ti ŋuan ɛ kɛn wäkɛ kɛ mi put kɛ ko̱ lar kɛn ɛ ɣöö cakɛ thia̱k kɛ gua̱th ti kɔn ɛ te ca tekɛ thi̱n. Nɔmɔ ɣɛ lo̱k ɛ ciɛ ɣɛ siasa mɛ nan lɛ rɔɔdɛ kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kumɛ kɛ ɣöö cikɛ na ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn nyänɛ. Bikɛ cop gua̱n nan ɛ go̱r kɛ kɛn. Ca rial kä kɛn ɛ ɣöö bikɛ jiɛɛn kɛ rɛydiɛn ɛ jiɛɛn nan ko̱ ba rɛk ba wä waŋ ɛ kɛn. Kä gua̱th tin kɔn kua ta̱a̱ gɛt ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ gɛt mi nan la gua̱, ɛ gua̱ deeni mi la te deeni kɔn tekɛ thi̱n kɛn ɛ duel wal. Ɛ gɛt ɛ kɛn ɛ duel wal mi luni ɣöö mi tɛk ka yiani. Ti ŋot la ɣöö ti ci duɔth mëëdan ciɛ nɛy tɛ kɔn ci yuɛn kɛ lar ɣöö nɛy tin bec pa̱nykiɛn ɛlɔ̱ŋ ca kɛ bi naŋ raar rɛy duel wal. Mi ŋot kɛ thi̱n derɛ go̱r ɣöö derɛ kɛ woc. Ruac ɛmɔ jɛn an bek kɛ ŋa̱ raar mi nan kɛ jɔw ɛn la jɔw news mi kan kulɛ liŋ aman ni kɔn kä jiök ŋa̱ kɛn luny ni jɔw. Information ni very important kä go̱r ɛ jɛ wä banɛ jɛ cia kɛ nɛ kɔn ɛn go̱r jɛn ci rieydiɛn cɛ jiɛn. Mi dɔŋ diɛn a ɣöö jiɛn an ci jiɛn kä wi̱i̱ dɛɛŋ. Ca kɔn pämɛ nɛy ti kɔn ɛ cal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋ ni rɛy dum ni diaal ɛ kɔn ti nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Tɛkɛ jɔw mi ci ben mi ciɛ lar. La liɛŋ a jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi lar kɛn jɛ ba lar ɣöö lar kɛn jɛ kanɛ nɛn. But tɛ jɔw mi ci ben mi ciɛ lar ɣöö ci ɣar ben jɛ na ŋuan wut ɛ bärɔw cikɛ cop kä dhɔr mi cɔal kɛ Akobo, dhɔr mi cɔal kɛ Yuay. Ti kɛn diaal tɛ ŋuan ni tɛk cari kan wulid ni kiɛn kan kä kuɛn. Ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋ ni cikɛ cop kä kɛn rɛ̈t kɛ jɛ piny ɛ kɛn. Ala ɣöö kɛn guɛy kɛ jɛ ɣöö dee kɛ wä jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p a juɔ̱ɔ̱r dee kɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p a nyɛdi dee gaarä kiɛn dee kɛ wä jɔɔy nɛ kɛn dee kɛ kulɛ wä nɛy ti kɔn a ba nɛ kiɛn mɔc kɛ dam. Tɛkɛ nɛy ti ci jiɛɛn ti ci wä kɛ nhiam cieŋ dɔɔr ti kän loc jɔw kɛ duɔ̱ɔ̱p rɛy lɔɔkä ti ci wä kɛ duɔ̱ɔ̱p dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pibor. Ti mi kulɛ wä ben kɛ caar ŋä yɛn nɛn ca lat a wanɛ mɔ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ben ka kä Lil Kuaŋɔl cikɛ cop kä Lil Kuaŋɔl ca kɛ nɛn a ji̱ ja̱a̱n gi̱eŋni. Ɣöö kɛn cikɛ cop kä Lil Kuaŋɔl. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy tin kɔn ci wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Lil Kuaŋɔl ɛ ɣöö bikɛ kulɛ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Greater Pibor ba jay ni nyan di̱t ɛ kɛn. Ruac ɛmɔ jɛn an ca lat kä nɛy ti kɔn ca rɔ̱dɛ kä ben wi̱i̱ dɛɛŋ. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ɛ ti ci duɔth kɛ Gat Nyalɛw ti, Gat Nyalɛw wa ca ba̱ny mec ti tɔt. Dɛŋ aŋä gɔaa yɛn nɛy ti kɔn te piny. Gat Nyalɛw ca ba̱ny mec ti tɔt ti bɛ mat kɛ nɛɛkɛ ti kɔn cɔal kɛ Lɔw kɔn. Tin thiɛ mäc. Ɛn nɛy diaal kɔn thiɛ mäc wa cikɛ wä ka̱p kɛ mäc. Nɛy diaal kɔn thiɛ mäc tin ci wä kä jɛ ko̱ Gat Nyalɛw ka yɛ raar kɛ dhuɔɔr yali. Dhuɔɔr yali ti tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ta̱a̱li. Tin kɔn la dee kä bɛl mi tɛɛkɛ mi ci ben. Ciɛ mi tɛɛkɛ mi kɔakɛ ti la lat kɛ ta̱a̱ yieen ikɛn. Nɛy diaal kɔn tin te thäri jiɛɛn. Kɛ kɛn kɔn ci Gat Nyalɛw kɛ naŋ. Thilɛ ɣɔw nɛy ti ŋuan ti te kɔɔr Gat Nyalɛw. But ca kä rep kɛ dee ti la gaat buli. Ala ɣöö ca kä rep kɛ dee mi la gaat buli. Liɛŋ jɛ gɔaa ruac mɛ lar yɛm. Jɛ ruac nan ca lat nɔmɔ kɛn ji̱ ja̱a̱n gi̱eeni ti ca confirm kɛn nɔmɔ ɛ thuɔ̱k. Ɛn Gat Nyalɛw ca jiöt bi kuɔ̱ɔ̱n ɛn ɛmɛ wä na wä thia̱k nɛy tin kɔn ci cop kä dhɔr mi cɔal kɛ nɛy tin kɔn wek ɛ duɔ̱p Greater Pibor. Ca jiöt bi ben kɛ duɔ̱p ɛmɛ la duɔ̱p thuɔ̱ɔ̱ liɛl dɛn jɔak. Gat Nyalɛw a bi ben kɛ duɔ̱p thuɔ̱ɔ̱ liɛl dɛn jɔak. Ca jiöt ji̱n bi ben rɛy before a kän nɛy ni cop kɛ ɣöö muɔ̱ɔ̱n ɛ wä thia̱k kɛ yɛ bakɛ communicate. Kä görkɛ ni ŋu kɛn görkɛ ni gua̱a̱n te general tekɛ thi̱n. Ala ɣöö ca jiɔl luɔp gua̱a̱n te general tekɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn ɛn tämɛ general görkɛ kɛ ŋa̱t kä diɛn ɛnan ca kɛ luäŋ kɛ jek. Kɛ ɣöö mi tɛkɛ GPS jɛ la jek na la ŋa̱ la jɔc ɛmɔ general ca kɛ luäŋ kɛ jek gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Kä ca riath ciɛ, yes, RBA ni tin kɔn in görkɛ kɛn. Tin dee gua̱th ti kua gua̱thkiɛn la ŋa̱ la luɔt kɛ ca kɛ ni jek kɛ kɛn. A jɛn kua la muɛn rɔ kɛ nɛ Gat Nyalɛw. La lat ti kɔn ca lat kɛ jɔw news kɛn luɔyɛ jɔw. Ak jɛn ɛnan ca kulɛ muɔ̱ny rɔ kɛ nɛ Gat Nyalɛw kɛ ɣöö bɛ na kulɛ luɔp kam lɛɛr kɛ nɛ te tɔ̱ ri̱wdiɛn diaal ŋuan kɛn kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Köpɛ. Bikɛ a wä bikɛ wä buni kɛɛl kɛ yɛ ala ɣöö jɛn ba South wä go̱rä kɛn bi kɛn a wä lar ɛn ɣöö jɛn cɛ teti nɛ te tɔ̱ ca kä ba̱ny rɛy rɛy kä Köpɛ ba na kulɛ a käm kɛ direction gua̱a̱n te na tekɛ thi̱n kä nɛ tin go̱r kɛ lɔ̱ŋ ti kua target kɛ generally. Go̱r kɛ generally kɛn ɣöö kɛn dee kɛ käp ciɛ dee kɛ na. Go̱r kɛ general i̱ kɛn ɣöö dee kɛ käp ciɛ dee kɛ na la jan jälɛ kɛ tɛmɛ cikɛ lɛ jal ɣöö jɛn bikɛ wä la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba nɛy tin kɔn in cual kɛ civilian i̱ bi kɛn kɛ na direct. Ci kɛn mi ciek mɛ ca la rɛy lɔɔkä ca bi la rɛ kɛn jɔc. Go̱r kɛ general i̱ kɛ ɣöö kɛn ba kɛ na. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱r ɛ ɣöö ba lar yɛ yɛn i̱ kɔn ɛ te piny kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö a thil ram mi kui̱ yɛn ɛ mi cunh rɛydun. A thil ram mi kui̱ yɛn ɛ mi cunh rɛydun kä gua̱th ti kɔn ɛ te kua̱r tekɛ thi̱n. Mäni ni kuäär ni Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual gua̱th ti kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Cuarɛ kɛ locate ɛ bia lar raan. Ana ci ruac kɛ ta̱a̱ kɛ telefoni. Yɛn nɛy ti kɔn te piny cuarɛ ruac kɛ ta̱a̱ kɛ telefoni. Nɛmɛ jɛn plan ni ca ba̱ny Gat Nyalɛw kä Gat Nyalɛw bɛ luäŋ ɛ leni ko jɛn ɛ kuäär guɛɛr ni wä ni mi tɛɛ. La ɣöö jɛn luäŋ ɛ jal kɛ rɛy pi̱i̱ni. Mi nɛn yɛn ɛ la ɣöö cɛ tuey ɛ kuäär guɛɛr ni wän. Ɛ latdɛ ni wal ni mɛ gat ɛ la ɣöö gua̱a̱ guɛɛri. Ɛ jɛn gua̱a̱ la nɛn waŋdɛ mi ca̱r thi̱n kɛ ɣöö jɛn tɛ nyin liɛth ti ciɛ pi̱i̱ nyin kɛ. Ala ruɔ̱ŋdiɛn thilɛ mi buɔ̱r mi la jɔc thi̱n mɛ tɛ duel gɔ̱rä kä Kakuma. La jɔc kɛ la ɣöö jɛn la cär kɛ pi̱i̱ keni ram mi ŋäc käc jɛn ta̱a̱ Gat Nyalɛw. So jɔwä mɛ jɛn an go̱o̱rä ɣöö ba la̱r kɔn i̱ ri kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ piɛny kä jɛn plan an an tekɛ kɛ nɔmɔ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Min dɔ̱ŋ diɛn a wa ci wur mi cɔal kɛ May Mike. Ala wur ja̱a̱ni mi nan ca käm damɛ ti riek ti bi ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State wä nä. Cɛ nɛy ti te rɛy lɔɔkä ti cɛ wee ba kä da̱a̱k. Min kualɛ diw ni jɛ mɛ wee kä yuayɛ dɔ̱ŋ ci dee rɔɔd cɛ dɔ̱ŋ cɛ rɔ dee wä ri̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee wä ni jɛn. Go̱r kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ dee wä rem ni min an te kä Abiemnɔm. Cɛ wee dee Jinub Sudan ɛn te rɛydɛ kɛ gaat tɛɛt tëë ca lɔ wä näk kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ba ji̱ Unity State bɛ nyɔk kɛ näk. A jɛn ɛ dee naath dee kä nyɔk kɛ nööŋ thi̱n mi kualɛ diw ni jɛ wee mi da̱a̱k kärɔ̱ kärɛw kɛ jɛ dɔ̱ŋ bikɛ jiɛɛn ɛ nɛy ti̱ti̱ bikɛ wä ni kä Abiemnɔm. A wa ci May Mike cɛ order cɛ thop ɛ ɣöö dee kä da̱a̱k. May Mike cɛ order cɛ thop ɛ ɣöö jɛn dee kä da̱a̱k dee tha̱a̱ŋkiɛn nɛy ti̱ti̱ tin kɔn te rɛy lɔɔkä dee kɛ ben kä kɛ. Dee rɔ kɔlɔ mat kɛ damɛ thi riek tin ba ko̱r ciɛ ba lian a wä tuɔɔk kɛn kä Mayom. Ba tuɔɔk kɛn kä Mayom. Ala ɣöö ruac ɛmɔ cɛ jɔɔc ɛ ɣöö jɛn ca lar kɛ jɛn pek cäŋ da̱rɛ mɛ kɛn bä ji̱ ja̱th ni gi̱eŋ. Ɛ ɣöö mi te thi̱n kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ pec. Ti̱ti̱ kä kɛn kɔn cɛ lat ma nan kɛ jɔw ala jɔw news. Yɛn nɛy ti kɔn kään liɛŋ. Ciɛ mama ni diaal kɔn ci complain ɛ ɣöö ruac ni normally. So cä luny raar kɛ kɛ ko̱ lar ni jɛ. Mi nɔŋ diɛn ɛ ɣöö kɛn cikɛ bo̱k kä Suluk today. Ya, cikɛ bo̱k kä Suluk today. Jɔ yiër gua̱n cä caap diaal tekɛ thi̱n. Cikɛ bo̱k thi̱n kä ko̱r ɛmɔ tɛth thi̱n rɛy ni̱ni diaal ti̱ti̱. Dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ diɛw tɛɛ ko̱r. Tɛɛ ko̱r kä jɛn ɛ dan ɛ liŋ yɛn ɛ cäŋ ɛ dan ɛ ɣöö ci Puɔl Naŋ. Cɛ nɛy tɛɛ kɔn dee te dhɔr mi cɔal kɛ Räŋ cɛ kä ko̱r kä cɛ ben thi̱n. Ɛn Puɔl Naŋ puɔ̱nydɛ mëë cɛ jiɛɛr rɛy lɔɔkä ni dan cɛ ɣɔw wä kui̱ mi. Ca dee ni tin kɔn te kä Nasir man ti te kä Wulaŋ ca kä nyɔk kä mi riep kɛ kɛ. Dee ni te kä Nasir man ti te kä Wulaŋ ca kä nyɔk kä mi riep kɛ kɛ. Ɛn walɛ cɛ rɔ nyɔk kä mi bo̱k kä Suluk. Ba ruac nan ca la daram nan yɔn ŋä kä ciɛ nɔŋ jɔk mɛ cɛ rɛ mi jɔc ciɛ ci na cikɛ kään. An buɔ̱nɛ haleluya. Buɔ̱nɛ haleluya. Mi ci na cikɛ kään. Buɔ̱nɛ haleluya. Mi dɔ̱ŋ diɛn cä nyɔk kä mi latdä bä mi nan kɛ jɔw ni ɣöö ca lar ɛ ɣöö yɛn nɛy diaal tin kɔn ɛ la da̱a̱k, especially nɛy ti kɔn ti jɔw yiëër. Dee yɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö dee rɔ̱dun da̱a̱k i̱di, dee rɔ̱ da̱a̱k kɛ ɣöö jɛn cia rɔ̱dun dee la nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱th kɛl. Kɛ ɣöö jɛn mi la jälɛ kɛ drone. Mi jälɛ la jälɛ kɛ camera ria̱a̱c ɛnan ciɛ camera mi a la thur nan ɛ ben kɛ nööŋ cäŋ ni mun ɛ puɔ̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛn do̱l ɛ ca̱r ɛ la rɛl. La nööŋ ɛ jɛ ben nyuɔ̱th ɛ ɣöö rɛl. La thieek ɛ piny. Mi nɛɛnɛ yɛn ni nhial la thieek ɛ piny. So jɔw mɛ jɛn an a latdä. Kä jɛn an a lar a cap ti kɔn ti jɔw yiër tin ci puɔt ti da̱r rɛy lɔkä ma nɛy ti kɔn ti te dhɔr mi cal kɛ Wulaŋ tin ca nyɔk kɛ juuc bä jɔw yiër ɛ ji̱ kumɛ tin kɔn ɛ nyiny kɛ nɛ kɔn. Ɛ ɣöö tiɛt ɛ ɣöö jɛn bia nyuur gua̱thni kɛl kɛɛli kä mi cia rɔ bur bä kɛ cäŋ. Cua rɔ̱dun bur kɛ köl ti bo̱o̱r. Mi ca la cäŋ däär la da̱a̱k kä bia wä thär jiɛɛn ciɛ bia nyuur thun yiëri. Gua̱n ti bia rɔ̱dun da̱a̱k thi̱n. So jɛn nan jɛn capä tekɛ kɛ ko̱o̱t tämɛ kɛn ba riey nhial ba yuth ɛ kɛn. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ nööŋä kä kɛn ci nyɔk kɛ luc jɔw kä ca apologize bä kä mama ni diaal ciɛ kɛn itin di̱t kɔn ci liŋ kɛ jɔw news. Ɛn mi la breaking news la gɔaa ɣöö jɛn dee nööŋä ciɛk kɛ ɣöö cia go̱rä bä ruac na mali. A jɛn bä duth thi̱n cärä bä nyɔk kɛ bä raar kɛ jɔw nan ci ben ɣäŋä mi nan. And thank you kä nɛy diaal kɔn ci liɛŋ bä tin ca nɛmɛ ca ŋa̱n na ŋa̱th jɛ gɔaa ɣöö cɛ cuɔp kä nɛ kɔn. Jɛn gua̱n nan bä pek thi̱n bä ruac ku ga̱r raar peace kä yɛn diaal Kuɔth malɛ yɛn diaal Kuɔth. An nyiman ni Mary Yaŋ Dɔw la Kuɔth Division 20. A ram mi ŋääth jɛ ɣöö kɔn ka̱n ɛ pay. A lar ɛ Division 20 biba. An IO biba. Min cɛ dee pa̱r wee mi la very important. Ɛ fundraising dan. Min ca kɔn cɔl kɛ jɛ dhɔr mi cɔl kɛ Omaha, Nebraska. Ɛ kuäär mi cɔal kɛ Ko̱r Bayäk kɛnɛ nyimandan ni Nyɛbɛɛl Gatkuoth Cuŋ kɛ dee 28. A la puɔ̱ny fundraising ɛmɔ ɛ fundraising nan wä nyuur kɛ gaat kɔn gua̱thni diaal kɔn ca kä juɔc thi̱n. Tiɛm a gaat tëë kɔn te rɛy duel wal. Nɛy tëë kɔn te rɛy duel wal tëë tekɛ gat dee tɔ̱ dee dan ɛ ca man ca nä. A jɛn tekɛ fundraising ɛmɔ kɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn dee lɛ wä naŋ nhiam. Go̱r kɛ ɣöö mi cɛ te wä tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jɛ lɛ wä naŋ gua̱a̱thdɛ diɛn dee nɛ lɛ wä wä rɛy ciɛ man ni kɔn ti la jiɛɛr ran ni kɔn tekɛ duel wal. Dho̱l inan a la do̱r ran rɛy nuääri diaal. Wi̱i̱ na kɔn go̱r kɔn ɛ ɣöö Kuoth derɛ ka̱m kɔn gat inan. Derɛ ka̱m kɔn derɛ wa history kä jɛ one day la ɣöö jɛn puɔ̱ny derɛ wä lar ɣöö ɣän mëëdan ni mëë ɣän gat ca mar nä kä ɣän cua kään. So jɛn ɛn tekɛ fundraising ɛn te nhiamdan cuarɛ jɛ pär wi̱i̱ gua̱thni diaal kɔn te kɔn ti. Mi ti kɛ $10, ti kɛ $2, ti kɛ $3, ti kɛ $4. Dee 28 kɛ on Saturday mi bɛ pinyi. Palɛ Saturday bi kuäär bɛ jɛ kɛ yɛ bä kä jɛn dhɔr mi cɔal kɛ Woman Nebraska. Ala Saturday dɔ̱diɛn mi te pinyi a jɛn Saturday nana bi fundraising nana bɛ te thin kuayɛ lɛ lar yɛ ahead of time. Ɣöö tɔw tɛndu. Okay. Tɔw tɛndu gua̱a̱ nana titi. Tɔw pay bi gua̱a̱ nana titi ŋäth ɛ gua̱a̱ ɣöö ci tɛn rɔɔdɛ dee mɛrɛ tɛn mi thilɛ 5 kui̱ dɔ̱diɛn mɛ ŋän mɛ la lar jɛ yɛ mɛ. A ɣöö la kɔn a ɣäät dee te kur ɛ dee te kur diɔk. Mi di̱i̱t mi ciek kɛn ɛmɛ cɛ kur cɛ kɛ go̱r. Okay. Mi di̱i̱t mi ciek kɛn ɛmɛ cɛ kur cɛ kɛ go̱r kɛ kɔn mi lät kɔn ciɛ mi ci ni thuɔ̱k puɔ̱ny nan ŋot ɛ bär thar. Kä ɣöö nɔ kɛ ɣöö kɔn mi̱i̱th kɔn ɛ nɛy ti kɔn thilɛ do̱r diɛn bi ɛ wä la̱t kɔn kɛ niɛŋ kɔn. La jiɔ yio̱k mi ti kɛ 5, ti kɛ $2, ti kɛ $3 cu puɔ̱c kɛ thöpdiɛn. Kɛ ɣöö ŋäth ɛ gɔaa ɣöö $2 ti tɔ̱ ci käm ni kɛ ram kɛl. Tɛkɛ gua̱a̱r diɛn mi lät di thi̱n ɛmɔ ni family nan ca i̱ da̱a̱p thi rɔm i̱ jɛ kɔn i̱ di diaal ɛ ti ti Kuoth kɛ nööŋ kui̱ yiër gua̱a̱mɛ. A jɛn tëk do̱ran. Lät Kuoth ɛ kɛ tiet ɛ ɣöö banɛ gua̱a̱th ɛ ti banɛ kɛ cop. Kɛ ɣöö nɔ cu yat wä kac kä cu jɛ lar ɛ ci cuuc. So go̱rɛ kɛn 5 ni kun kamɛ lɛɛrɔ fundraising ɛmɔ go̱rɛ jɛ banɛ cop ap thi̱n kɔn diaal kɔn nuɔrɛ diaal Division 20 bi ba. Banɛ cop ap thi̱n kɔn diaal mi ti kɛ $5 bi rɔɔdu lar kä ba ji̱ ka̱m account ɛnan a wä yio̱w diaal ɛ tɔ̱ wäkä thi̱n. So jɛn an dee nyɔk kɛ mɛ dee lar kɔn la ɣöö ŋän gua̱n kua̱n cä thia̱k kɛ luny raar. Ŋän gua̱n kua̱n ba cä thia̱k kɛ luny raar ciɛ jɛn. Lakin go̱o̱rɛ jɛ ba yɛ pal juɔk ɛmɛ kuɔ̱n ɛ dan ɛ can a thol cieŋ ɛ dan ɛ kuɔ̱n ɛ kɔk kɔn ɛmɛ te, mɛ te na rɛy lɔɔkä mɛ cɛ na däk kɛ rɛw. Ca kuɔ̱n ɣaar. Ca kuɔ̱n ɣaar ɛ jiööt kɔn ɛ ter kɔn ti nyieeny kɔn kɛ kɛn. Ca kuɔ̱n ɣaar. Duundɛ ɣöö cä kɛ jiɔn ɛ kɔn ɛ yɛn a meth ɛ thɔaar kamɛ lɛɛrɔ. Tɛkɛ mi a lat kɛ na. Mëë lat kɛ dhɔr mi cual kɛ Pangak ɛ ci jiö mëë go̱o̱r yɛt bä däk thi̱n. Ci nɛy da̱a̱r rɛw cikɛ jɔɔc wec gua̱a̱r. Mi tekɛ Pangak wanɛ mɔ mi very important. Mi ci raan ɛ yɔ̱a̱ telephone täämɛ yɛn ɛ tin diaal ɛ kɔn la cualä. Mi cia kɛ thieŋ kä yɛt da̱ŋ bä däk ti ti tin kɔn in go̱o̱rä derɛ gɔaa kɛ gɔy mi di̱t lɔ̱ŋ ci nɛy da̱a̱r rɛw cikɛ jɔɔc. Yɛt da̱a̱r rɛw cikɛ jɔɔc. Yɛt da̱a̱r rɛw cikɛ jɔɔc kä kɛn kɔn kua nɛ kɔn kua kɛ lɛ moc kɛ buɔ̱mɛ kɛn. Thil radiɛn bikɛ lat kɛ ni kɔn. So ti ti rɛɛ bɛ nɛ kɛ kɔn kɛ lät kɔn lät kɔn kɛ ɣöö lat cɛ wä raar. Mi ji̱n gat kä ti kɛ lat cäŋ lät kä dukan la ɣöö lät kä gua̱a̱th that. Ŋäth ɛ gɔaa do̱r jɛ aliw ni gua̱a̱th ɛ dan ɛ bi bä muɔɔr thi̱n kɛn guur. Nyuɔ̱th ni gaat ɣöö dhɔr jɛ da̱kä na wuni ja̱a̱nɛ. Kɔn diaal lanɛ ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ lat. So ti̱ti̱ kɛn kɔn bä la̱r kɔn ni ti naath bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar Kuɔth malä te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Nhaa yɛn diaal a päär. Mi ci ŋä ner yɔɔk kä bä kän ka̱n ji̱ wä ner kä comment. Ŋuɔ̱t bä still a wa yɛn nɛn kä la tɛth lɔcdä kɛ nɛn nan nɛn ni.